Keputusan Chef Bobon Santoso harus mengalami konsekuensi. Kini, sang istri yakni Cheryl Ruan mengaku kaget. Dia mengaku tak tahu jika Bobon Santoso sang suami memilih mualaf. Kini, Bobon Santoso dan Cheryl Ruan malah saling unfollow. Memang, Bobon Santoso mengucap kalimat syahadat diunggah oleh Ustaz Dery Sulaiman di Instagram miliknya pada Senin, 10 Maret 2025, bikin heboh. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah, ucap Bonbon menirukan tuntunan Ustaz Dery. Potongan video tersebut lantas diunggah ulang oleh Cheryl Ruan. Cheryl Ruan mengaku tak tahu menahu tentang rencana Bobon Santoso berpindah keyakinan. Serius mualaf? Soalnya aku belum dapat info, tulis Cheryl Ruan dalam Instagram Story pada Selasa, 11 Maret 2025. Setelah komentar tersebut, Cheryl dan Bobon Santoso kedapatan saling unfollow alias berhenti mengikuti Instagram satu sama lain. Namun Bobon Santoso masih mengunggah potret keluarga setelah kejadian tersebut. Bobon Santoso menuliskan keluarga adalah hal terbaik yang ada di dunia. Tiada yang lebih baik di dunia selain keluarga, tulis Bobon Santoso. Namun Bobon Santoso memilih mematikan kolom komentar pada postingan tersebut. Diketahui proses Bobon Santoso menjadi mualaf dilakukan di Masjid An-Niem Ahad Citra Grand, Cibubur. Setelah mengucap syahadat, Bobon nampak membuat masakan besar bersama Ustaz Dery dan warga Cibubur seperti konten yang ia buat selama ini. Setelah rampung, Bonbon menjelaskan tidak akan ada ruang tanya jawab tentang pilihannya memeluk agama Islam. Tidak melayani tanya jawab. Biar menjadi urusanku dengan Allahku. Mohon doakan saja yang terbaik, tulis Instagram Story Bobon Santoso. Bobon Santoso juga menuliskan ayat suci pertamanya dalam postingan terbaru. Ia memilih surat Al-Baqarah ayat 286 untuk mengawali kehidupan barunya. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Qs Al-Baqarah 286. 10 Maret 25, tulis Bobon Santoso. Di sisi lain, Ustaz Dery Sulaiman mengungkapkan proses Bobon Santoso mualaf terjadi secara spontan. Kemarin. Bobon itu kemarin, mualaf, Masya Allah. Bobon, waktu itu kita masak bareng, ya. Kita masak bareng untuk kasih makan 1000 orang di Cibubur, kata Dery Sulaiman di kawasan Tendean, Jakarta Selatan, Selasa, 11 Maret 2025. Ya, spontan aja, waktu memotong kambing, Bobon, ya aku suruh syahadat, dia mau, lanjutnya. Dery mengungkapkan alasan Bobon ingin memeluk agama Islam. Sang YouTuber memang sudah mempelajari agama Islam sejak lama. Keinginan untuk mualaf kemudian baru bisa dilakukan saat ini bersama Dery Sulaiman. Karena dia memang sudah belajar dari lama, kan? Coba kalian tengok konten-konten dia beberapa tahun terakhir. Dia udah fasih banget ngomong, Masya Allah, Insya Allah, Alhamdulillah, Assalamualaikum, Ya Allah, gitu, ujar Dery Sulaiman. Dery Sulaiman kemudian menyoroti konten berbagi kebaikan yang dibuat Bobon. Kebaikan Bobon melalui kontennya membagikan makanan pun membuat Dery Sulaiman ikut takjub terhadap sang YouTuber. Ini Bobon kasih makan 1 juta orang. Loh, dia udah di 1000 titik. Satu kali masak, 10.000 orang makan, kata Dery lagi. Lebih lanjut Bobon hanya berdoa agar bisa istiqomah memeluk agama Islam. Bahkan beberapa kali ketemu orang Islam kan dan disuruh syahadat. Jadi kemarin Bobon baru mengatakan, saya Islam, doakan saya istiqomah. Persis kemarin banget, tandasnya. Selain Bobon, beberapa artis berencana untuk mualaf dibantu dengan Dery Sulaiman, namun sang ustaz belum mau membeberkan siapa saja. Banyak. Listnya banyak banget, mudah-mudahan, nanti tunggu tanggal mainnya saja, tandasnya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.